Kedamtang arni dak assembly along ilitum Sibsagar pen MLA Akhil Gogoi alangli Sixth Schedule aputhak kaningje aputhak nangli ahin pen kopisi nangli ning kangsamdun chepaklangdunji? To kardom, Karbi Anglong arat, lapen APHLC kekroi arat, lapen do-an solang do Karbi aphan setame, aphrangsi ning aklong pen akardom nanglitum aphan ta pi pajirlo. Lasi nelitum Akhil Gogoi aphan ke nelitum chorolo. Kechoro mane alamthe abang dak do, kechoro nangji kopi apot pute. Alangli kedamtang January 21, Phuloni along 7 APHLC Foundation Day arni alangli aluhi sarpo asonte nangchetongdunlo halaso arni. Nangchetongdun pen alangli hadak ongdung APHLC amei along alangli lamchak chepilo. Je Karbi Anglong along lapen ke NC Hill lapen laso ahemprek 244A kehang ajir dingpiklo. Lasi kedamtang an abang ke neliphan nangpachini dak kavedet ajoine neli abang ne Karbi Anglong lapen NC Hill arat atum kar-i 244A aputhak neli nangchinidun pame medet amatsi neli an pen setame laso 244A abang ke alam nangpudun thekthedetlo, ma nangchethandun thekthedetlo pulo. Setame alangli pulo JI sir abang, APHLC a-president JI sir pen itum aphong aphong chetong pen alang klardak pen nangpachini amatsi neta laso Karbi Anglong 244A Indian Constitution along tokdak state within state pu abang ke neli chini pame amat neli ning lut choklo, lapen non abang ke ahokpet nangtum Karbi Anglong lapen Dima Hasao akemang ahemprek along ne setame ning aklong pen nangcherap nangchetodunji, pen ke assembly along setame laso alam ne nangpupidunji, ahokpet laso 244A kepalong nangji aphan pu abang ke neta nangchedondunlo pu alangli lamchak chepi tekanglo. Halaso lamchak atengsi non kedamtang assembly along setame alangli laso 244A alam ta ningje tekang, ningjedunlo. La anchot kali, hala direct funding alam setame Article 175 alam pen setame Sixth Schedule area along tangka kepavang nangji alam setame lahai alam alangli ningjedunlo. Lasi alangli inut Karbi along nangchedondun nangkok abang ke pilo, alangli ke Gogoi. Gogoi pute Ahom, Ahom atumlo pute latum ta ilitum Karbi ason kangmoi kelangdang ahan ta chodet atum, lapen ke aning isi levet atum. Lasi halaso ta penang an amonit atum nangningjedunlo, ladak abang ke Karbi Anglong along lason Akhil Gogoi nangningjedun abang ke chokche pu nangjongdun atum ta dolo, lake kipu kangtap ningjedunde, lake Karbi Anglong arat aphan kepalu tekanglo pusi ningjelo. Setame alangli ahokpet pen ningjedundetlo, labang ke chorolo alangliphan setame. Lasi laso assembly along ningjedun nangkok abang ke ilitum aphan alangli aning aklong pen nangcherap nangchetodun ba ilitum aphan setame alanglitum kanghon dokok ajoine si alangli laso khei kachinghon, longri kachinghon dokok ajoine si alangli setame laso alam nangningjedun. Lasi halaso ahut alam keningje tekang pen alangli paplengdet amatsi pini Team Karbi Anglong along ta kachitherak kachihiring dokoklo laso apot. Neli ningjedundet pu aphan kali. Bidya Sing Engleng ta ningjedunlo, Dorsing Ronghang ta ningjedunlo. Setame kedamtang ningkan ko-an lone moning ke MLA election nangkele thulo. Setame kedamtang an kopi pusi assembly along alanglitum Dorsing Ronghang punon nang Bidya Sing Engleng punon kopi apot lamthe seta nangtum Karbi Anglong alam ningjedun haihedet, Sixth Schedule alam punon, 244A alam punon, kopi apot ningjedun haihedet. Setame non adu abang ke alanglitum sai jokje laso alam keningjedun nangkok abang ke Akhil Gogoi abang hadak assembly along keningjedun tir-anglo. Karbi Anglong alam aphuthak. Laso apor alanglitum ta, alanglitum ke apap kechecham nangkokji, Lapen mo neng election ahut abangke Karbi Anglong arat along meeting along lamthe si kaningje dam nangji aphan ke atovar chepan nangkokji pu aphansi alanglitum ke sayokji si laso assembly along setame lam kaningje do. Ilitum theklonglo ladak ahokpet seriously Hemprek alam kaningjedun kalima kalang ma ke ilitum theklonglo ke. Chitherak ta meme. Pini Dorsing Ronghang achethe huha huha. Hala tokjir pen alam, tokjir pen alam ta alang kaningjedun pa-clear thekthe. La-an sposto te. Purhi thorthor anta. Lasi ladak pen theklonglo alanglitum Hemprek kehang abangke serious kali. Lapen ke Bidya Sing Engleng asonson kachingnek nangji aron do ma huda. Assembly along lahai alam kaningjedun aputhak kachingnek nangji kenangsot do ma. Lasi hala penang an atum abangke alangliphan ingnek choidet asonsi theklonglo ke. Lasi laso assembly along lam kaningjedun ta pini Karbi Anglong atum serious ene. Lasi Karbi Anglong arat atum kachini nangji abang lalo, ahokpet pen aning aklong pen apok aling te pen kaningjedun alam kalima kalang abangke dak lin hur tha. Setame nelitum kachinidun ateng ke mo neng election lo pu sayokji. Hala bang parok akhei atum abang, hala Sibsagar MLA abangke la-an ardi doklong alam ningjedundet pudun haidet ajoine masi alanglitum setame amahang kachingmordun pu aphansi laso assembly along alam ningjedun. Lake nelitum kipudun tot pu alam kali. Lasi kevangjilang an setame nelitum abang kipuji abangke lalo, pini Team Karbi Anglong aphan. Nanglitum jongsi ahokpet laso a-Hemprek aphan kenangsot do pulote, kipudunji ahokpet lo pulote, nanglitum serious pen ningjedun nangji, pudun nangji. Lapen ke ladak nelitum APHLC atum setame, nanglitum jongsi ahokpet kaningjedun, ning aklong pen kaningjedun pulote nanglitum aphanta choroji. Setame non adun nanglitum assembly along alam kaningjedun ke, nelitum APHLC pen nangkelangdun. Nelitum APHLC chot pu kali. Ladak ASDC along ta thekser thekser, CPM along ta thekser thekser, Congress along ta thekser thekser, amonit atum BJP along setame thekser thekser atum abangke ladak nanglindun-etlo. Ahokpet si Hemprek alam kaningjedun ma, ma sayokji pensi kaningjedun ma pu abangke dak nanglindun-etlo. Lasi lahai alam pensi mo nanglitum abangke along along meeting abangke Amarsing Tisso Parliament along ningjedunlo, lapen ke Assam Assembly along Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng atum ta Hemprek alam ningjedunlo pu, laso alam ke nanglitum meeting along abangke along along, amei meeting along ke laso alam ke vanpo ponpo abangke nelitum nangchiniloklo. Setame lahai alam kaningje abangke nanglitum kevangjilang an abang lason ningjedun ri assembly along. Kaningjedunji pulote seriously pen ningjedunnon, ardi doklong pen nanglitum laso Hemprek alam, laso a-Sixth Schedule alam ke nanglitum ningjedun pame nangji pusi nanglitum banghini a-MLA lapen ke Karbi Anglong along bangphli MLA aphan setame pini nangchoningrilo. Setame pini Rupsing Teron ta ningjedundelang laso alam. Pen nanglitum jongsi ahokpet party isivetlo pulote, Doctor Momin, Deputy Speaker aphan ta paningje tha nanglitum. Karbi atum dele ladak pini MLA keman chole ke. Pini Doctor Momin setame Karbi Anglong alongle, Karbi Anglong district pensi MLA nangmandunlo ke. Kopi apot nanglitum Doctor Momin aphan setame lamthe isi bak 244A alam, Sixth Schedule alam paningje thekthedet. Nanglitum anghong putha Doctor Momin aphan ta, je Sixth Schedule alam lapen 244A alam ta ningje tha pu putha. Lasi kevangjilang an abangke nanglitum seriously pen le Hemprek alam punon, Sixth Schedule alam punon ningjedunnon. Nanglitum MLA do-an, MP do-an atum aphan setame nelitum APHLC pen nangchoningridunlo. Kardom.